veterani kuu kulmineerus Vabaduse väljakul toimunud heategevusliku veterani rocki kontsertiga. Veterani kuu sündmused algasid 6. aprillil Pärnus, kui me tegime avaürituse. Samuti toimus Pärnus esimene sinilille jooks. Lisaks siis Pärnu jooksul on sinilille jooksud toimunud meil Tartus, Narvas ja Tallinnas. Loomulikult on siis täna veel olnud juba rida üritusi. Algas siis päev kell 7 Narvas, kus siis heisati Narva Hermanni linnuses riigilippveteranide poolt järgnes mälestusteenistus Paldiskis. Peale seda oli siis keskpäeval jumalateenistus Tori sõjameeste kirikus. See veterani rock on meil samuti olnud traditsiooniline üritus ja ta on pigem nagu kokkuvõttev üritus ja kõige mastaapsem üritus. Ja täna on siis veterani rockil üles astumas Tanel Padar, Elephants from Neptune, Pedigree, Pööriöö ja Kajateenijate bänd. Et tõutab tulla meeleolukas üritus. Kuidas on siis hetkel muljed veterani rockist? Väga head. Inimesed hoiavad ühte ja muusika väga hea. Ja mida te arvate sellest Anname au kampaaniast üldiselt? Väga tänuväärt üritus minu arust. Et neid kõiki peakski toetama. Nad on väga suure panus annud Eestile. Ja väga, väga hea. Kas on ka mõni kindel esine, kelle pärast olete täna siia tulnud kuulema? Ei, ma tulin lihtsalt nautima õhtut. Teil on mõni lemmik, keda ootate? No, Tanel Padar. Ja teil? Tanel. Kontserti peaesineja Tanel Padari jaoks on veterani rock erilise tähendusega. Et aru saada, mida see minu jaoks tähendus, tuleb minna pea 10 aastat tagasi, kui mu enda parimaid sõpru Iraagis missioonil käis esimest korda. Tol korral mul õnnestus käia ka oma bändiga vabariigi aastapäeval poistel esinemas ja natuke eestimaist sellist olemist tekitamas. Käies seal koha peal ja nähes neid tingimusi ja seda, et kui rämpraske see töö neil on. Et see, ma arvan, et sealt hakkab see emotsioon pihta. Ja teadmine, et sul, et sinu jaoks kallis inimene on seal nii-öelda lahingutsoonis ka. Tanel Padar on veterani rockil ka varem esinenud. Kuuldused räägivad, et iga aasta, kui mina olen osalenud, siis on ilus päiksepaistline soe kevadilm. Nii et mul on selles mõttes ka hea meel panustada alati lisaks muusikale ka ilusa ilmaga. Heategevusliku sinilille kampaania raames kogutakse raha, et toetada veterane, nende lähedasi ning tervishoju ja spordi valdkonda laiemalt. See on väga tore. Igasugust erinevaid kampaaniad on ju aegade jooksul tehtud. Aga mulle tundub, et see sinilille kampaania on juba aastaid vastu pidanud ja päris hästi ja inimesed on omaks võtnud ja seda teatakse, teadustatakse ja sinilille kantakse uhkusega ja veterane austatakse. Suur-suuretah!